Security Force na state asigi Tonganba district Singda Thiba Humbagi Thabak Chathabada yamlabu Khutlai kaya Fagatpa Ngamkhre Manipur Police ang thadorakpa warwala magi matung ina Bisnupur District ki Moirang PS ki manung chan na layba naransana amadi sunusipaya Thiba Humbagi Thabak Chathabada ahangba magazine ani galoy na Excalibur rifle ama ahangba magazine galoy na carbine machine gun ama ahangba magazine galoy na .303 sniper rifle ama ahangba magazine galoy na 7.65 mm pistol ama ahangba magazine galoy na Russia da saba pistol ama insas LMG gi ahangba magazine ani marukhara 36 hand grenade ama hand grenade detonator ama power gel 801 explosive packet tara mga fuse galoy na 32 mm 200 gram chawrak na gram 3.420 muklumba IED ani BP helmet tara taret tear gas cell SR tara humdoy tear gas cell LR taruk tear gas cell normal mga BP plate kun taruk BP jacket kun charger ga yaw ba Kenwood wireless set ama Baofeng WT set ahum tactical magazine pouch ama gani bag ama amadi plastic sack ahum Fagatpa ngamle hairi nakal amaromda Imphal East District ke Thawandam PS ki manung chana laiba kamu billets mapikan rista Thiba Humbagi Thabak Chathabada keji tarama thoilumba explosive kaloina na cylindrical safe IED amma pampi improvised explosive firing device ani pampi improvised mortar bomb achawba mari pampi improvised mortar bomb apikpam ahum telescope yaw distant day site more site amma telescope day site amma 12 bore fire case kuntragani thoi 12 bore maru amma amadi atay polam kaya marum Fagatpa ngamle hari